Niente ti dico, comunque sì, sì, acchiappa i capelli, ah, mai i sangue, perché quello mi sta me morto, dice, ti morto non si mettono a mezzo, dice, ti mettono a fianco, ma a mezzo non si mettono. Poi ma, ma più il latte e poi ma la cucca, ja. Sira, non fare tardi, domani a scuola, mi raccomandi. Poi ma c'è sentito un rumore. Sì, è per piacere, ma non sai so che sto, ma con un rumore. Ma fai sempre questo, ti viene Peppa la piglia e poi la sera ti metti a paura. Ah, vuoi E fornire? ja, poi ma va per tu, ja, mi metto a paura. Madonna mia.